Belakang, kalau kami ni Sakura. Ayo, kita bareng situ, Pe. Iyo, maksudnya kita. Nah. Ini nah, Bu Anggia nah, Ibu, Ibu. Untuk kami melo Dahlia, aku tinggalin situ nah, kata Bu Guru sudah duluan tadi laju. Dah laju. Ayo, lajulah. Lajulah. Ayo, Mi. Lajulah. Panas iyo, samo yang kami panas jugo. Motor bisa, tapi mati segala. Keluar segala. Aplikasinya tuh. Tutup nian. Gaya kami kalau kayak itu kalau panas, kami tidak terasa memang panas. Tidak macam muka dia kalau ini panas. Jadi kan si tali itu kan. Oh, di situ, tiarap tadi. Enaklah besepatu. Besepatu bae, gek kotor nian kaki. Biarlah besepatu bae. Iyo, kami ado sendiri. Langsung. Idak. Kami dari saya ke tempatnya memang nyuci motor, mobil. Iyo, gek. Sama kami beli kemarin murah jugo. Kalau aslinya mahal. Kita adek kan kalau hari Sabtu dia balik, numpang nyuci motor. Iyo, bener. Agek, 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 kito nyudahi dulu. Nah, lanjut. Semangat nih, ajaknya masak itu. Iyo, di sini anu itu kalau pertamo disiram. Badan besar itu yang sama naik. Panasnya, ya Allah. Bahasa melok ini. Dak boleh dibantu kalau betino. Maknyo naik. Udah ini, ye. Maknyo pulo. Itulah, kasih itu nak, ayo itu nak, agek dilempar ke sana. Ndak apa, agek dirimu muter sana. Oh, langsung duo ye. Ini topi punya siapa? Iya. Ini siapa ini? Payo, payo, Mak duluan, Mak. Iyo, ke tanah tadi. Jingok aku nak duluan.